di ko kok norna kok phunuk tongo nai di ko kok nai thungma hihi norna kok phunuk tongo oro nogo paka berawi malai himui tongo ko kok na sidi tha sange ma bahar thangka nah di bahar mana nakha kok bahar thangka trong khai nah di umma ika kok nai thong nah di bahari malai thangka iko nahadi ka ang nang ko phunuk tongo nai chong di naram te ko rog no nok baikha basang nai chong nahadi ko ku ai iko malai thangka nahadi ko ko malo ko narang na sidi ko iko ko khrang na choi ko tok chana phai chong kha iko kok nasik di ang nang phunuk tongo ika hande kok iko tha sangi chang kok oma baharo hande iko nai tong di ang nang te phrong nai jati report manai ika hambai asnang situng